la mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent, la mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges si purs. La mer, bergère d'azur infinie. Voyez, près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez, ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer les a bercés le long des golfes clairs et d'une chanson d'amour. La mer a bercé mon cœur pour la vie. La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges si purs. La mer, bergère d'azur infinie. Voyez, près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez, ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer, elle les a bercés le long des golfes clairs et d'une chanson d'amour. La mer a bercé mon cœur pour la vie.
No, tranquilo. Muy bien, de mierda. ¿De quién es esto? Bueno, helado comiendo la carpa. Bueno, que te me vea. ¿Qué pasa? Siempre duele. Chica, mire, ¿habéis visto ¿Tú qué? ¿Qué has perdido? mi libreta? ¿Cómo es? Es como de corcho. ¿De qué color? ¿Cómo de color? ¿Qué color? Ah, yo la vi en tu taquilla, me parece. Color corcho. Pero como que siempre dices todo. A ver, no juguemos, Aquí desaparece todo siempre. Guau, yo ayer perdí mi móvil. No, ¿y al final le encontraste? Sí, estaba en mi taller. Como siempre. Qué bueno para ponerla. Sigue cerrado. Recuerdo que me pasó lo mismo como la puta de la mamá. Nada, que la otra dice que no pudo abrir su taquilla. Hace como 2 semanas. Tendremos que venir con una motosierra a abrirla. Sí, porque eventualmente Estaría bien. Bueno, pues si está desordenado, joder, Ron, todo el día juzgando, coño. Que no estaba, ¿no? Voy a hacer una última. ¿Han mirado allí los colchones? un bocadillo. No se hace lo como de comer. ¿Sabes que había como una bolsa de comida ahí podrida? Sí, No. olía a rancio y estaba goteando y se me ha caído. No lo gracias a la tele. Espero que no. No se lo digas. Es la mitad de este tamaño, pero de corcho. Que no está el audio, ya está. ¿Pero de qué colores? Como así. Joder, Joder, de color corcho. Como así. No, yo la he visto, yo sé que la he visto, pero no sé. Pues no lo sé, Cari, porque me la habrán cogido. Pues tenía que haber muy íntima. ¿Ves? Estaba metido en esto. Mira, ya está. Quizás es por el calor. Sí. ¡Ah! ¡La abrí! ¿Lo lograste? Sí. ¿La viste? No, la abrí mi taquilla. La hostia. Me gustan las mañanas lentas. Cuando me despierto y abro los ojos, me gusta darme un tiempo para darme cuenta que sigo viva. Estiro las manos y voy a buscar un vaso de agua. Me lo tomo tranquilamente y cuando termino voy al baño. Allí me tomo mi tiempo. Es como una meditación, pues me siento a pensar en ayer, en qué haré hoy. Bueno, me tomo ahí mi buen rato.
tres cuartos, mortal. Y después ya... Mortal es cuando estás desayunando y se te pone un mosquito en tu mermelada y tienes que revisar cada vez que te la vas a comer para ver si se ha muerto otra vez o no. Buah. Es que en la mañana, en verdad, me gusta hacer las cosas con calma. Porque si no, pues ¿para qué? Creo que salen mal. Hay gente que... Mal saldría si no hubieras hecho los abdominales, ¿sabes? O sea, primero las abdominales, así, todo eso, después de mortales, A veces aprieto bien fuerte los puños, doblo las rodillas y se me achican los pies. Mi pelo me envuelve el pelo. Ya soy bonita, otra vez. A veces aprieto bien fuerte los puños. Doblo las rodillas y se me achican los pies. Mi pelo me envuelve entera. Ya soy bonita, otra vez. A veces se me achican los pies. Mi pelo me envuelve entera. Aprieto bien fuerte los puños. Se me achican los pies. A veces, mi pelo me envuelve entera y soy bonita. Otra vez. A veces aprieto bien fuerte los puños, se me doblan las rodillas y se me achican los pies. Mi pelo me envuelve entera. ¡Vivo!
país en la verdad. La verdad que me lo pasé bastante bien. Venimos de mundos tan diferentes. Hoy despedimos al mástil, nuestro grande mástil, lo más grande, lo más recto de esta carpa. Hoy decimos adiós a nuestro grande amigo, este palomchino, este árbol sin rama. Hoy este árbol va a reposar en posición horizontal, una nueva posición que nos dicta un nuevo futuro, un fin de una época de grande subida, grande bajada, antes de todo una época de locura con nuestro grande reperio que estuve, este grande árbol. Gracias para él, gracias por haber quedado de pie con todos estos mortales que Rodney ha tirado cada día, con esta pelota tan fuerte que apretaba la DA. Gracias a ellos por haber compartido este árbol que no tiene rama, pero que tiene la pinta de poder vivir en un bosque con otros árboles. Gracias. Y muchísimas... Gracias. Fue un placer verte. Estás un amigo.
Y dicen que no es época de que florezca
incómodo que es este maillot de mierda. Que yo no entiendo por qué los hacen siempre tan ceñidos, tan brillantes, tío. Tengo lentejuelas clavadas por todos lados. Y sobre todo, ¿por qué los hacen pero tan cortos? Cada movimiento que hago siento que me están viendo hasta el alma. Y me han apretado el moño que no puedo ni respirar. ¿Tú sabías que nos obligan a sonreír? Te juro que nos obligan a sonreír. ¿Yo qué voy a tener ganas de sonreír? Pero aquí estoy sonriendo como una estúpida. Si no canto lo que siento, me voy a morir. He de gritarle a los vientos hasta reventar, aunque solo quede tiempo en mi lugar. Si quiero me toco el alma, pues mi carne ya no es nada. He de fusionar mi resto con el despertar, aunque solo quede tiempo en mi lugar. Ya lo estoy queriendo. Ya me estoy volviendo canción, barro tal vez. Señoras y señores, con todos ustedes,
empieza la carrera, hoy nada va a salir mal. Mira cómo muevo el viento con mi pelo, hemos venido a bailar. Lo hacemos, ya vemos y luego podrás decir que solo es un juego. Me muero por darlo todo, por darlo todo. Tiene mi cama, 4 chulazos que me la guardan. Cierro los ojos, grito tu nombre si bailas tan rico toda la noche. Em dic Lluna.
que ja no estan, que ja no hi seran. A d'altres, que venen i se'n van. Trobo a faltar coses del passat, que en el present no acabo de recordar. Sensacions o emocions que van estar. Sovint penso en tot. Sovint recordo tot. Sovint m'oblido de tot. Com si estigués en una bombolla. I tot allò que està present, tot allò que no puc veure o tocar, per moments no formessin part de mi. A vegades el que he de fer és fixar la mirada en un punt imprecís i simplement agafar-me. Agafar-me i disfrutar. Agafar-me ben fort i no deixar-me anar. Ah, ¿se oye?
yo escribo tu nombre en un papel para tener tu recuerdo vivo y verlo en el cenicero arder. Necesito volver a inhalar tu aroma vorazmente mientras penetras mi carne con tus garras y dientes. No creo en el amor a primera vista, aunque sin el deseo y refrén hablé de amarnos. Ni las personas ni la tierra son cosas que se conquistan, pero se rindieron todos mis sentidos al tocarnos. Nos conocimos hace poco, eso es verdad, pero este encuentro lo esperaba hace una eternidad. Voy a acariciar la fibra de tu fragilidad, aferrarme a tus caderas con toda mi oscuridad, el reflejo plata de la luna en tu piel desnuda, mientras tu cabello nos envuelve y duerme a la cordura. Son esas nalgotas que me vuelven loco, o la mirada y el misterio insondable de tus ojos, de tus labios incendiados y semblantes rotos. El pulso que nos mantiene atados son tus sentones hasta mi escroto. Empapado en el humedal de tu caudal vaginal, te juro me podría ahogar en mi brote semanal, anudados como dúo de contorsionista, de 0 a 100 duro cual paja de trapecista. Ponte en 4 atenta, así como banquina abierta, se aprieta y se suelta como una crica tensa, y yo adicto al néctar de tu piel, escurre y lubrica todo hasta el amanecer. Quiero atar tu ser solo para verte, liberarte en una seguidilla de espasmos constantes, y la cama se convirtió en un trampolín y damos vuelta entre las llamas hasta hacernos venir. Cuántas van ya no las cuento, tus gemidos angelicales hicieron de esta habitación un templo y nos convertimos en dos animales hambrientos, adictos a nuestros cuerpos, no habitados por el tiempo. Quiero acariciarnos por fuera y por dentro, guardar cada orgasmo, cuidado de un buen verso.
selva del Amazonas, todas las plantas luchan por alcanzar los rayos del sol. Debajo de su follaje espeso viven unas hormigas, negras, lustrosas como perlas. Estas hormigas tienen una fecha de caducidad. Un día descubren que han envejecido. Salen a trabajar como siempre, pero ya no pueden girar ni a la derecha ni a la izquierda. Solo avanzan en línea recta. Cuando chocan con algo, no logran trepar. Y así es como terminan agrupadas en los troncos de los árboles, creando una superficie pelada. Como si se tratara del cuello de una dama aristócrata, adornado con un collar de perlas negras vivas, que va creciendo a medida que vienen otras hormigas que chocan con los de adelante. A media altura de estos árboles florecen unas flores hermosísimas, con un amarillo brillante, con estambres y pistillos de un rojo sanguíneo y polen del mismo tono intenso. Cuando la flor se cansa de sostener tanto polen, se inclina hacia abajo, flácida. El polen cae directamente sobre las hormigas, bañando el collar de perlas negras en el color sangriento. Pero no solo eso. El polen penetra el exoesqueleto de las hormigas, afectando su sistema nervioso, y sus cabezas empiezan a crecer monstruosamente. Con ello, recuperan su capacidad de trepar. Donde finalmente mueren, adheridas al tronco, y de sus cabezas hinchadas deformes brota una flor amarilla. Nadie me quiere, todos me odian mejor. Mire como un gusanito, le saco la cabeza, me como lo de adentro. ¡Qué rico gusanito! Nadie me quiere, todos me odian mejor. Me como un gusanito. Don't ask me what you know is true. Don't have to tell you. Oh, I love your precious heart. I was standing, you were there. Two words collided, and they could never, ever tear us apart. And we could live
Depois deste dia feliz, não sei se outro dia virá. É nossa manhã tão bela, fina manhã. E carnaval canta meu coração de alegria, volto tão feliz amanhã desse amor. Dale que me estoy meando.
கண்ணு வச்ச கருப்பட்டி உள்ள
¿Larguemos las cortinas? Ya basta. No tengo más ganas de la misma cocina, creo que jamás en mi vida. O sea, yo dimito. O sea, tanto tiempo y trabajo de hacer algo no escolar. Mira qué caballo más bonito nos ha quedado. Tanah